Seng hona ke rata re tsepamise maikutlo a rona letsatsing lena la baratani dipaleseng tsena tse tharo tseo e leng motheo wa lerato bakeng tsa batho ba babedi. Mme ke tsamaya tshebeletso ena mo ke ratang o mong le mong wa rona a se a tsepamisa maikutlo a hae lerato
ka lebitso la Sulamite. Ke mohaladike ona o hatileng pele ya hae ka makgetlo morena a ipuella a ba a mo pega ho fihla a be a kopa lenyalo ho yena ka morao ja masapo a hlooho le ho inahana Sulamite o nka qeto ya ho amohela kopo ena ya morena ya lenyalo e leng mo the center of attraction ya motho ya reng ke a o rata ena mateng. Ho bontate bohle letsatsing lena leo re hopolang baratani kapa la Valentine, ke rata ho le hopotsa hore lebitso la hao, your name, your status, semelo sa hao, the character within you, seriti sa hao, di molemo haholo tabeng tsa marato ho feta ka mo shebahalang ka teng the looks. Hangata bontate ba bangata ba nahana hore mme o behelwa ho yena ke bohle boo a bo bonang, empa nnete ke hore bomme ba behelwa ho bontate ke mekgwa ya bontate, hlompho eo a nang le yona le seriti sa hae ha ba nyala batho le ha ba se hara batho. Hakuna mosadi ya ratang motho ya ka mo kenya mahlo ha ba le hara batho. Le lona bomme se bohlokwa haholo ho motho wa ntate, ha se hakalo ka moo shebahalang ka teng le hoja re nahana ho jwalo, empa ke boikoro ba hao, ke bosebeletsi bo nang le bona, the sense of servanthood tseo nang le tsona ha o ya o shebile motho wa ntate, the humbleness in you. Ntate o lokela ho tseba hore o motho wa semelo se jwang ha le hara batho le ha le se hara batho. E ba le melao, standard of rules jwalo ka motho wa mme tseo batlang hore di buse dikamano tsa rona bobedi, ho bopa bophelo ka dikamano le ho aha dikamano tsa lerato. Ke ntho e nkang nako, it takes time, ha se ntho eo ka ikutlwelang ka bosiu le bong. Ke ka hoo tseleng ena ya ho bopa dikamano tsa lerato le kamanang ho ena le batho ba akgelang tongo mme ba inehele. Ho hlomphana ke ntho ya bohlokwa pakeng tsa batho ba babedi ba reng ba ratana, e ka ba mme le morahadi, e ka ba ngwana le ntatae, e ka ba motho le moratuwa wa hae, e ka ba mme le molekane wa hae kapa ntate le molekane wa hae. Hlompho ha se mmila o lebileng naheng, it's not a one-way road, empa ke mmila o nang le mahlakore a mabedi a lebileng moo ho fapaneng teng. Keke wa lebella hore o hlomphuwe empa wena o sa hlomphe motho e mong. Ke rata puo ya sebui se kileng sa re, keke wa fa motho seo se nang sona. Kgolo ya lerato e theilwe hodima kgetho kapa maikutlo, choice before feelings. Ka hara dikamano o lokela ho etsa kgetho ya ho rata, the choice to love, pele o ka ba le maikutlo a ho rata eo re leng wa mo rata. Ke ka hoo se ba bangata ba tla o makalla abuti ka bosiu le bong fela ha o qala ho beha mahlo ho yena, o be o se o le wa mo rata. Ba tla o makalla hore o mo rata ha maikutlo a
Na
Kuna lipopilo kama mtalo. Life within the people who love each other. Kapag kama mtelo, mongkami kumututu kama ay hindi kama teo dahil murut sa kotale temo dikelepi kidi kama teo kama wakira kama tsao uribele patla kasana kacha kitekima ay wakira wakira tena haisa kama zalera ipati tsao ya mtumana wakira lemo the fear of loneliness ibile que pegue haram seu vitimento seu catera kama zama katso kila mlemo opia live alone be still alive we are opia wemo kakasi como qualified Salomone otserante Maria vitive kwenda ikeni meu tamanho Simon pale saitunze sefasimina inatasoma sote sewa sewana sakao sekete upilo weka kaharakisha sote kisesha sekete kapupilo isin katembela mfenga impasote se utimudule sekupilo kaharoso Khodina ya baratani ikahara sema kubani kisema kupilo ina kirosa kupilo yurukela mbona ashama kama mtachwa miji bari barata na nitoze niteo le hauka jana nje ufuma ni samili ipadimela Hakikisha kahara kama mtabato bana mbele kwa mimi ni upendo game ya kitazama muhoro babacho baba mapira kajeno kitolwana kitapao zabato babedi baile barata pio le akajeno kuda impara mbele ya hapo ili ajao kwa Mimupilo bahati. Palisena ya mupilo, ilukela hata mwisahau kiabudu, nimure na Yesu. Ni hawa ikuna kwa panele moto, yasa mfareli, yasa tabahani, yao kisama tuwa mfuku, yako kama hao, kama mzalako, mura pele mure afiduke. Itasena machusu ya mti. Sekaba hawataka nitapata pasela urudukisa mtu hauna kitu kwa mtu hawa bomba mtu hawatini karota mtu hawatini tile za mtu impaya mtu kena ya tsema ditile za mtu ta bombe mtate yonale kwa msaboi wewe ahiyele ni opa nikamba raisa peke yake Moro kama ndio tusate nzema hamche wewe kile mahali sio kwenda ili kishatara impanisa yeye kubanda kwa sifa chene kubara kama ikukwa hao kama mnayo hao kama msali hao umuise mtu yako tukitaha una hayo kama kumsita ukuta ni tumio wesa hao Timana shene mtsimine moyo wajiti ni baraka ni kahran mafaru amafika ni mahari adiromo umponza sabato sahao umtukiseni sahao itene sahao vile munati ni sabato sahao sisi haibaite tuwe bakishauri kwa kubito kobo ni tomo Sena kisomo sana wasona kama mana kama faru mafika mori patante kama watu wame patante upaka utio ufikira
kale bakalautsi kautsi letseke letsobolla mikajele waka pintu hau toko barantatela yonde balena liela sakale pampe lebe tsire letsoyena iliela kusabu lemusina mukino bala rosa kapapala saya baru yung kiratang nagpuya kaya na yakabisa yung ka-umpong na ikahawin niya nagkakaman sa lahat Gibitero bahwa matahati commitment to resolve problems in the relationship. Kemana shule mtsimesano mitimana shule mitsirubeti au kibara hante kahara kama mtsabato jitendi pogoje pogoja tensenya masima mawaka kaupata mikoti usenya movumisina sisitiza holo ya frate zena zamara kaupata mikoti iba holo ya zona leo ya sisitiza kabla ya jao sina sisitiza ubaya chorana tena kahara kama ya pita medicine kama tena katamarato dinaleto madirati zelara haika kamano dikama chuana dikene medicine the literal forces utata ulo kanikoje ni pokojana ni kanike dikama mtaka Palestina Simon Taberaba diletikile ke mabraba haye kamaje memohona wana bani majunamse ana ayakatelo ahakabe kama simba braba ili usimeleta Simon Taberaba zena sisi kama mendo hao kabanya iba pokoje ni pokojana ya hasera ni kalosina kama disse agora mesma rata nos posto será a ti será de sua cena de propósito cara kama que matava que me atoa me assinara o que era quer la kama bahaya de profomia kama shimenzebe di mana shimwe metero Proverbs chapter 18 verse 19 manabomoto hashalehi otata otamoto kushia papa tsabona dibajo kama kwalo kwala majamare John Maxwell usesesa ni kwa hai uruweza sasa kwaiti usieta utakuma na sasa kwaiti usikuma kahara kamano kimelekore matata kuna akisa kuontate misisusa sasima ya harifu yoontate panleona wantaka wapone ulawa mekutwa in the masculine spirit ibabakali boka habakala kwa mtwambe habole asiku kunitsikwa hayo sofaiti uhalefa usikokomeze ili sofa musita bomelo fasi tumela kutaka bombe kiusema kuikoba bila mtwanda murusulini zeuri kila kama zena kitoba zekaisa kama kama kwa kinye ikafela kimeruhusu oju kwaiti opina kao atoke vizuri ushola mtufela kwa kutolendi katika se Josias Utesi tanimola tahai urihobonola hobale mkaba bahawa kamano impaukiyo bale hakamao sabika wewe. It's very easy to
dodge our responsibilities as people within the relationship, but we cannot dodge the consequences of those responsibilities. Mudimu wao kimudimu of financial sections the way we see yote. Mtoto manitsebele chaka chenu meu rikwenda muruti kikama haya kwa kama msafi popote hivi popote and I've been fighting this little foxes in my relationship. Zaidi kama msafi impact to ubali kiwana kwa kilimo hayo kama ndio alikuwa mchusa wana ojaina efeni ohema kitokoje ibileke yake nyamizi kamwe bibi iruta mti utsimao kisa mti dichilente wana Yesu ufana kabeni mati ya kutenda kama horizonte zipite ibahuka the sweetness why you wana Yesu alipepanga yao. Your best is yet to come. Sikaina. Nekale wale miogope mtimo kukena kipaki. Mogi tulisema. Haiba nisana mwenye kaa ukale wa mwenye kaa hapa. Haiba hauna taa kama mtano. Upiro hamoyo kahara radulina. Hauna vitendo. Pile sinyeta wapi. Emongani kera tena hai. Nisanta repina nile hanuka. Each one must take his own way. Nisanta repina. Sikasinyeta na wapi. Sikasinyeta na wakamuso. Kaurele hai kanyeta. Kaurele chote sinyando tabla kime kutababa. Mbanga hakikateka baratua naleo alizosema kachino recheri kwa sasa zetalo zehamisa zehisa dikawa tsama bachumba babiti tao haitetenga kawa tsama upendo hapo beti kawa kama tsama mitena dikawa tena if you act with their commitment uchawi bali tutseka hapo udikama tsama ile dikama tsama mtukicho na ukalata hao ya ushirika mtimo na tsama mtimo hao ni ukale utaliza kama wala sema ya kuria kuisa na utaliza kwa mselezo mtimo kahara upiro kakeleke wata na ufano upiro hao mtimo na watuwata upiro dikama mtamo mtimo na wanitero bahorapela meobrama matata na wakatamelo katusu ya mtimo kapa ofera mtimo ubaka mtimo weze zote zawena ubaka mtimo zahare ibe wena ukitile mazoho wendivela kapa witerla weza zote seo semakina hao katusu ya mtimo ulukisani mto kama mtimo hai ubaka mtimo la maeneo kama mtimo in this relationship kama pakinsa hao na hao kama pakinsa hao na hao kama pakinsa hao na maneno kama pakinsa hao na mwonekano hao kama pakinsa hao na mwanadamu hao kama pakinsa hao ni mtimo hao istanbul sema kanisa kwa hao na hao kama tanga sinela leo sema katana boromele tao nebo dula khansize kahari kamanzi dula khansize dikamanzi udipisa kamanzi ketelo itelo tsotsona chusa
le ho etsa bonnete ba hore o jara mathata le difokolo ya molekane mmoho le wena ka hare ho kamano tsena ka thuso ya Modimo ho tokafatsa dintho bakeng tsa hao le eo mo ratang. Mme tsena tse tharo di tla sala di eme ka hare ho kamano tsa rona, dipalesa tse tharo tse bopang lenyalo, dikamano bakeng tsa batho ba babedi ka Kristo Morena. Re a rapela. Grazie.
Bisogna